Angmè maq angni o, angmè maq angni wa we nø angni gvzà vl rì yv́ng kèní ring vtvng we angni tiq ni íe. Iwe tiq kvt angmè maq angni svng pàwá kàngpè svng noqngø̀mlv́m rvtø̀ yalòng taq angmè maq angni lòng í vzá ètú nvng e wa nø o tiqmaq we dvshø̀n we vle nø. Ya mungkà taq vlø doq kè dvrá dvshat 5 tut 16 ciq taq kadø wa má wa kvt nø vdè angpè angmè svng vpø̄ shvlv́m wa lòng gvray mvdø̀ng nøngmaq svng dèkv́m yv̀ngshà o vsaq yv̀nggúng cún shvlúnlv́m dèe vl we shvrà taq mvgàm nø shøtshú shøtnø̀mcè vl lúnlv́m angpè angmè svng vpø̄ shvràe wa we kà vle. Dèni nø angpè angmè svng angmè maq svng mvdø̀ng tvnu nø honoring wa we o angpè angmè maq svng vpø̄ we angni tiq ni íe. Yalòng nø shagúng bv̀nlì tiq òng taq í we gvray noqngø̀m we rvtø̀ tiq lòng taq lá ngì we mví. Gvray dvkv́m we angmè maq svng vpǿ ràe wa lòng svng nøngmaqí cà nì we íe. Wedv́ng í nø Korintu kàru 1 Korintu 10 tut 31 ciq taq pà wa má wa kvt nø namaq èv́m èaq nøng we ínìgø kapà èwà nøng we ínìgø pv̀n vrv̀m taq gvray dvgùng ngø̀r dvgùng shvring lúnlv́m rvt èwà nøng wa we gø vle o. Rvt nø dèni angmè maq angni nøngmaq yadø wàì we gø gvray dvgùng shvringlv́m dvpvt mv̀ng nø í rà we íe. Rvt nø dèni mungkà taq kèní vshø̀m kà go vshø̀m lòngcè taq kèní nònggùn zí mvyv́nge. Nvmlat taq kapà kèní dø nònggùn zí mvyv́ng má wa kvt nø vmè maq angni taq mungkà dvpvt kvt ngàí dvdvm mòe o. Vmè maq angni kvt nø vmè nø kadv́ngshì nøngmaq taq jejú vl we tiq mè í ráì. Vmè maq wa we nø kadv́ngte ring we í ráì. Wa vmè jejú svng dvm daq òng ke vmè zíshì we o. Nøngmaq dvpvt angmè rì o. Angcèrì dvpvt angmè rì o. Zíshì we. English ku taq nø sacrifice we o. Mìn kaq nø besat chin. Besat daq. Ang taq vl we. Kapà besat shvrì ngàí yv̀ng daq òng ke gvray jejú svng ngàí dvdvm dvm nøn nòe. Kvt nø nøngni nøngmaq vsvng tiq gø bø̀nlv́m dvpvt nø angmè maq taq tiqyá yàkàì nung vhap we íe. Ekvt nø angmè maq nø nøngmaq vmè maq svng yà àng kvt nø nøngmaq Rvwàng mèlà kvt gø yv́ng dvng íe. Gvzá nvnvp ma íe o. Shingmùng e vnvp me svng dø waq í dvng wa gø màdvbø̀ o vmè maq nø. Gvzá nvp me o. Nøngmaq Rvwàng mèlà nø gvzá nvnvp ma íe. Wedø gvzá nvp we vmè maq í yà ngì. Chø̀myoré daq shvngbe nøngmaq vmè maq nvp yà ngì. Iwe vmè maq sháshè o. Ngà cv̀mré vdv́ng kvt nø dvbø̀ng daqnge, pvwá zú daqe o. Wa dø í vmè maq í sháò. Inìgø yarì svng vmè maq nø nøngmaq vsvng tiq gǿ shvlé shvlv́m dvpvt, vsvng tiq gǿ mònggv̀n taq, vsvng tiq gǿ bø̀nlv́m dvpvt, vmè maq nøngmaq dvpvt angmaq ò vnvp lòng svng nøngmaq dvpvt zíshì we íe o. Yalòng svng ngàí dvdvm nø. Wedv́ng í nø chø̀myoré tiq mè taq vdè làngré tiq gǿ í daq kèní lvngàré nø cv̀mré daq pè nìgø mvmè lut daq nì o. Iwe svmaré nø gungwaq angmaq ò freedom lòng angmaq ò vta we rvtø̀ nø pvttut má làbà bø shvngbe nø dèni nøngmaq vsvng tiq gǿ bø̀nlv́m dvpvt nøngmaq dvpvt vmè maq zíshì yà. Akvt nø lvngàré rì nø á mè angcè kapà màdá dá ínìgø vm mvyí lòng á mè iwe angmè maq í vm lú nò. Angcè vdá bǿì wa we ó nø angmè maq í vm lún bǿà. Ang vm mvyǿ rì shvngbe ang í gùr rà. Ang vm mà mvyǿ rì kà nìgø angcè dvpvt vjú v̄le. Wa kèní angmè maq vm mè ó nøngmaq dvpvt. Kapà rvt íe. Angmè nøngmaq svng shóngshvt nø angmaq dvpvt zíshì we íe. Kvt nø shø̀n mvyǿng we nø angmè maq nø í dv́ngte ang vdá pv̀n í dv́ngte ang rvtø̀ í dv́ngte ang ò lutlv́m mù ang vm mvyǿ we ang gunggbá mvyǿ we í dv́ngte í dv́ngte shvngbe angmè maq nø dèni nøngmaq dvpvt zíshì yà. Yadø angmè maq zíshì yà ngì rvt nø dèni ang kaq yadø vgò nø naq dvngwà ó, ang gí yà kèní naq dvngwà vgò rì yv́ngshì ó, naq dvngwà nøngmaq nø vsvng í dashà we íe. Yalòng nø vmè maq nøngmaq dvpvt zíshì we, vmè maq sacrifice wáshì yà ngì rvt nø íe wa. Rvt nø mìn kà shvgvp taq sá nì wa Facebook yv́ng wa yv́ng vma. Ú mé lè, tvmín pyù lè, wa nø tiq gǿ í dìn daq ó. Gvzá vtok ngè we lòng lo. Taq chv̀ng nø rvgaq taq rì nø mvnaq lè, o, bvdó rvgaq taq rì nø vmpà kvt daq ke, to, to, ku dø, to dø, to dø, gvzà, kvt daq wenøng, wenøng ngà kvt daq taq lòng, gvzà naq daq, o, naq daq wa pvng lap taq daq. Wedø taq chv̀ng té naq kvt vmpà taq nø té gv̀m, o, té gv̀m nø. We vmpà chv̀ng nø daq rì dvgvp, kí daq angcé nøng zaq shøp, vkup vkàng kí zaq shøp. Taq íe wa kí nø we chv̀ng nø gvzà gv̀m, we chv̀ng taq nø vmpà gvzà gv̀m, shø̀n mvyǿng we nø. Pà svng shø̀n mvyǿ má wa kvt, vmè maq dvpvt nø, nøngmaq vsvng ílv́m dvpvt, nøngmaq dvpvt, vmè maq nø svrǿnge, vmè maq nø mànvp daqì, kodø kodø svrǿng nø, dvshà nø, o, nøngmaq rvt nø híze wurze bv̀nle, tiqmaq nø nøngmaq rvt nø shìe, o, nøngmaq rvt nezøqe, angcèrì dvpvt dvzaqshì dvzaqshì we, vmè maq nø kodø kodø shagóng taq yǿme, Iwe, wedø vmè maq dvzaqshì dvke dvke, nøngmaq nø kudø kudø nømbvn pù sø dø waq nì nø, o, vnvp mvnshì we íe. Yalòng svng kàshì, shvbóng shøt mì we íe, o. Rvt nø deni vmè maq o shóngnøt svng ègùn dok we. Vmè maq shóngnøt nø kapà ó gø, nøngmaqí shvdún màshìlá. Rvt nø mvkún rì taq gø nøngmaqí, gvzà mvkún rì ó. Vjǿng íe, vmè maq mvkún mvkún daq gí nècì gø í, vlaì rì ó. Vmè maq shóngnøt, vkí nø shvdún màshìlá rvt nø. Rvt nø vdv̀ng nø mokdvra, nøngmaqí kadv́ng bè rvt nø èwà nø mvmè shàì. Iwe vmè nø, we mvdv̀m rvt nø e, vmè shóngnøt nø ó. Muqlàng kadv́ng tiq gwà e, nøngmaqí mvmè. Tiqbv̀n bv̀nyà shø̀n rì gø mvshàì. Iwe vmè maq shóngnøt nø muqlàng gwà mvdv̀m gwà e. Kadv́ng tiq nà e gwà nìgø. Ngàí mvsháng kadv́ng kø e gwà nìgø. Inìgø ngà mè yò shóngnøt nø yalòng mvdv̀m vmè shóngnøt nø gwà e. Shìgùng vháng e. Kadv́ng kø e háng nøngmaqí mvshàì. Tiqkvt gø nøngmaqí mvhøq e háng kàng. Kagù shìgùng svng kagø svng nøngmaqí mvhøq e. Iwe vmè maq nø nøngmaqí yadø yà ngà kagù shìgùng mvyv́ngshì. Muqlàng kàrvm nvng vzú mvnø e mvyv́ngshì. Nøngmaq ngà tvwv̀n shìgùng gvzà dv̀ng yv̀ngà. Iwe kagù shìgùng adø mvsúng nò mvyv̀ng yv̀ngà. Mvnò mvnà háng nà íe, rvmvt ní vchø̀ng bì bø̀ mò. Inìgø vmè maq shóngnøt nø, nà kadv́ng tiq mè nà háng háng nìgø vmè shóngnøt nø, yà mvdv̀m vháng e. Tvwv̀n shìgùng, vháng vtvng shìgùng mvdv̀m vháng e. Wa nø deni nøngmaq shø̀n nì we nø. Ang jøk vmè maq shóngnøt svng nøngmaq í dø mì rvt nø. Vmè maq shóngnøt kadv́ngte. Ang zíshì we, nøngmaq dvpvt ang lvpat í dv́ngte zíshì we nø. Mvnò mvnà. Shøn mvtǿmshì, cun mvtǿmshì we vmè ò shóngnøt íe. Kapà rvt íe, shóngnøt rvt íe. Vmè nøngmaq svng shóngshì rvt nø íe. Vmè ladv́ng mvshóngshì pà, pà wà gø dvzí lv́m. Vtúng baq ò. Vmè nøngmaq svng shóngshì rvt nø. Vmè nøngmaq svng zíshì nø. Deni nøngmaq nø vsvng wa we, í rashà we íe. Rvt nø vmè maq shóngnøt nø gvzà te. Rvt nø mìnshvkà shvgøp taq kadø, mì bá mì dvzet, dadø mì cing dvzet. Wa nø shø̀n we ò. Tiqkvt nø nøngmaq dvdvm shvtaq ke, nøngmaq taq dvshàlv́m yv̀nglv́m hø̄m nø, pàwá. Yalòng kà gø dì, mòngkà taq gø vle, tònvng gø rø bǿshà. Vdè vsaq yv̀nglv́m, vdè shøt, shú shøt lø̀m vl lv́m nø, angpè angmè kà tá ràe. Nøngmaqí vmè nècì shø̀n íe, vmè maq nècì shø̀n íe. Vmè maq nø kadv́ngte dvzaqshì nø, vmpà tiqkung nøngmaq dvpvt èwáì má mvshá, kvl mvgvm wan nøngmaq dvrø íe. Vmè maq svng vzvtshàì. Kvt vmè maq nècì íe. Wervt nøngmaq dvshàì we íe dø. Mv-í wan nøngmaq pvtø shøn màshìlá. Pàwá, vzv́ng gø dvgvt shø̀n yv̀ngà. Vmè maq nø gvrayí vko vkv́ng vzíshaq íe. Vmíng vnà vlúnshaq íe vmè maq nø. Shaqré vpè maq gø vlúnshaq íe. Yarì kà svng tálv́m dvpvt. Gvrayí nøngmaq svng dèkv́m yv̀ngshaq. Angmaq svng gø dvkv́mlv́m gø mvtv́nlv́m gø angmaq taq. Pàwá lòng, angmaqí lúnshaq íe, vmíng lòng lúnshaq íe. Kvt vmè svng nèshì shø̀n í kvt nø. Kadø wa nøngmaq nø mvgv̀mlv́m v̄la. Kadø wa nø nøngmaq nø dvbùlv́m íá. Rvt nø mìnkà shvgøp lòng nø, ang jǿng lòng kàó vbóng we tiq lòng íe. Vmè maq shóngnøt gvzà te rvt nø. Gvzà vmè maq shóngnøt rvnaq rvt nø. Yalòng shǿngnøt svng ti mvlv́nshàì kvt nø. Nøngmaq taq dvshàlv́m, ngølv́m, nøngmaq taq høm mvdù we íe. Akvt nø, vmè maq kà, vmè maq jejú svng ang jǿng nøngmaqí cíng daqì kvt nø. Vmè maq nø, dvshá dvzv́r màmvyǿì. Akvt nøngmaq té ráshà, vmè maq ó vsar daqshà, angcè vdá ráshà ke. Kadv́ngshì vmè shóngnøt nø, nøngmaq mvdv̀m gwaq e wa lòng nø. Té wa tiq shvlē, vdòng shvni tiq svre svng nøngmaqí cíng lú nì íe. Shvngbe cíng we nø íe. Wedí kvt nø nøngmaqí, tiqkvt nø ó. Ngø mvyǿ ràe. Ang jǿng ngø we gà mì, angmè maq svng dvdv̀mshà. Kapà wá nì ngà vdv́ngte kà mvtáng yv̀ngà. Pà wá nì vmè svng vdv́ngte vzvtchv̀ng yv̀ngà. Ngà nø gvzà vzvtchv̀ng yv̀ngà tiq pè, tiq pè ngà. Kvt nø yarì dv̀mò kvt nø nècì vdà ngà. Iwe ngà taq nø dvshø̀m lv́m nø. Vmèí nø kadø gø roq ashaq íe wa nø vmè ngà. Ngà cé mèshø̀n nì. Mvrà. Vmè sorry íe wàng taq. Mèshø̀n nì. Vroq ashaq íe. Mèshø̀n shø̀n nì vroq ashaq íe. Wa. Yalòng í ngà nø shø̀n. Vmè maq shóngnøt kadv́ngshì nø maq dv̀m taq baq ráì. Deni tiqmaq taq vmè á wa nø gom yé nìgø vmè wa golv́m vsvng màlá baq. Vmè shagóng màlá mì. Svrǿng rvt màl we gø vle. Iwe tiqmaq nø nøngmaq dvpvt pvlá di ke vmè. Nøngmaq dvpvt dvshá yv̀ng hø mò ke vmè. Shì yv̀ng. Shagóng chǿngshì. Kadv́ngshì nøt mvshø̀m lv́m màlá mì. Vmè maq Jesu svng gvzà shø̀n mì íe. Kadø oqà é vmè á wa kà shø̀n mì íe. Vmè á nà roq ngà ngà wa kà shø̀n mì íe. Inìgø shø̀n lv́m màlá mì. Nøngmaq akvt a rì, vmè vdáì rì gø. Vrúm lúng tuq bǿshà kvt, vmè hí dvbvng zøm mvyv́nge, vmè wur dvbvng zøm shø̀n mvyv́nge. Hí dvkvt dvbvng zv́là mvyv́nge, svng í gvzà hí zv́là. Iwe, kadø gø màshvla bø̀ì. Chø̀m èlokí angmùn pè, kadø wá dvng angmùn lúnlv́m. Bǿn mvdaq á mì. Èkvt nø gvzà tø̀n shvlv́m mvnì. Pàwá, vmè maq shóngnøt nøngmaq dv̀m gvzà koqe. Gvzà rvnaq. Vmè shóng nøt svng téwa nøngmaqí cíng daqkè nø téwa vmè svng nøngmaq shóngshàì mèe. Téwa vmè svng shvrv́n vjø̄ íe, dø̀lv́ngshàìe. Téwa vmè svng dvzøm mvyǿ íe, shá mvyǿ í we íe. Vmè svng téwa dvbvng mvyǿ ràe, care wa mvyǿ ràe. Yalòng nø ni vmè maq shóng nøt svng nøngmaqí yadø té cíng kvt nø té wedø wa mvyǿ í we íe. Yalòng nø nøngmaq svng shagóng taq vmè. Nøngmaq svng nøngmaq tiq èshøt yà we vmè yòng Jejú svng deni gùnò we íe. Shøn mvtømshì vmè angkaq èkø̀m nøng rì gvshø̀ng we shá nøng. Yalòng svng ngàí gùn daq oke. Vkàng Yesu Jejú svng ngàí dvdv̀m røn daq. Mung taq pà wàì. 1 Piter 3, 1 tut 3 ciq. Mvrøngò nøng gø raq mvrà we í we røngòe. Yesu Kristu ang nø shì yv́ng kèní zun lúngì yv́ng kèní nøngmaq nø cúnshìlv́m vlǿmrà vdálv́m dvpvt angò ring vtvng we dvsházā nøt ni nøngmaq svng angí vrá tiqkvt ègv̀l bǿshà. Vrá tiqkvt Yesu shóng nøt rvtnø, Yesu dvshá kvmshì rvtnø, Yesuí vchv́ng bǿshà rvtnø, vrá tiqkvt nøngmaq nø ègv̀l bǿshà. Deni vmè màí kadvngte vnvp dø kadvngte hí wur nø tiqdòngcè gø mvgiq dø dekùm yv̀ngshà we ínìgø vní kvt wa kvt ègv̀l we màl kvt nø nøngmaq nø svmi móngdø̀m dìlv́m svng wa íshà. Pà lǿmrà gø màdá. Vmè Jejú kadvngte wa lú nì kadv́ngte vmè Jejú vtvngshì lú nì nìgø vní kvt wa kvt gashì we mvlal màlì kvt nø nøngmaq nø shvngbe nø svmi tiq dø̀m svng tiqdv́m wa íe. Deni nøngmaq svng vní kvt wa kvt vmè nø bvt tiq bok èshøt yv̀ngshà. Vní kvt wa kvt nøngmaq svng èshøt yv̀ngshà we nø nøngmaq ò vkàng Yesu íe. Nøngmaq ò vkàngpè Yesu íe. Vmè maq Jejú dø mì kí nø kà pà wa vkàngpè Jejú svng nøngmaqí mà mvdømlv́m íá mì. Rvtnø nøngmaq nø vkàngpè Jejú svng dvdø dv̀m lún ràe. Kapà wa wedv́ngte dvdø dv̀m ràe. Vmè maq nø yadv́ngte nøngmaq svng zíshì. Vkàngpè svng kapà wa shø̀nlv́m vl. Deni vkàngpè nøngmaq dvpvt kadø zíshà. Gvray íe. Muqlàng móngdàn dvciq lvpat móngdàn taq Gvray wáshì nø Gvray vl we íe. Iwe deni kadvngshì ni cipshì ràe wa we. Vsvng nǿm tutuq rá mungkvn chv̀ng nø deni nøngmaqí zvjòng wa lòng kó Galasi rì yà we kvt. Mungkvn chv̀ng nø adø tiq pv́n zishvl tiq chv̀ngcè dv́ngte wa íe. Yadv́ngte svng we dvgá òng taq kapà rì vl mvn nøngmaqí mvsháì tiq pv́n pv́n yà shí nìgø shá mvlú nò. Gvray pv́n má nò we shøn mvdv́mshì. Iwe zishvl tiq chv̀ngcè dv́ngte wa te we rvgaq tø̀m taq vl we vsvng. Mvrà wa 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 we vsvng. Yarì vsvng svng Yesu nø chvnglv́m dvpvt nø vsvng ni shvléshì nø ya kv́ngcè mungkvn chv̀ngcè taq ang nø vsvng vcip vtvng vsvng shvléshì ang nø deni nøngmaq dvpvt nø íyà. Nøngmaq svng shóngshì rvt nø shvléshì daqì. Ekvt nø shøqò nìgø nøngmaq dø gù taq mvshøqò. Nøngmaq taq chø̀m taq, nøngmaq dø chø̀m taq mvshøqò. Vcip vtvng nøngmaq kùng taq, nøngmaq nina kùng taq, vmpà vm we kùng taq shøq kadv́ngshì ni kàngpè Yesu nøngmaq dvpvt cipshì yà. Kvt nø kàngpè dvshà yà ngì lòng svng nøngmaq í yà. Kàng Yesu nøngmaq dvpvt dvshà yà ngì lòng svng yà kvt. Mvnoq mvnaq íe, wurgáng taq shìe, wurgáng taq nøngmaq dvpvt dvshà yà ngì wa wa shø̀ nì kvt nø. Mvme cìmbàcè wa yv́ngshì. Iwe kàng Yesu dvshà lòng svng nøngmaq í yà kvt nø. Ang nø mvnoq mvnaq lishì we wurgáng ó. Adaq kvt nøngmaqí nø tvne rì mvbaq gø mvdá ngì nà íe ang í kilogram kushø̀ nò we ó. Webàn taq wurgáng kadv́ngte lishì. Wedv́ngte lishì we wurgáng svng kàng Yesu í rì yà ngà. Rì yà ngà we taq gø vsvng lok sok lok dai dvcø̄ò nø, dvkiò nø, shvraq chaqò we dòng taq rìò nø, dvki yà ngà. Shini mvshì dvgvp taq gø angshí, angshí, angshí dvr yà ngà, vdip yà ngà. Vdø̀ rò we taq gø, vdø, dø̀ rò we vdø, røn dòng hí nø, ang cèrì vbá daq. Sharì, ang kvt, sharì siqsiq lù kyò nø. Wedv́ngte dvshà we, mvhøt we. Kvt nø, wurgáng taq gø, ang svng yadø vtaqò nø. Shá dvré mungkvn taq, weni la we bàng taq, mvrà, vléshì rì taq, kèní, vtvng mvrà. Í we, vrv́n vtvng mvrà, vléshì we, vsvng rì svng. Shvt yà ngà we, wurgáng íe. Pà vsvng svng nø, nøngmaq kadø shí kvmshà íe ó, zá nø shí yòng gø vnvpmè. Vsvng, tiqpv̀npv̀n nø shì we gø vnvpmè. Accident wani gø zvng wa shì vnvpmè. Iwe yadv́ngte dvshà nø shìlv́m lòng nø. O, agǿ nø mvrà vl rvt nø. Mvnò mvnà yagǿ mvrà nø shì nìgø. Dvshà dvré vsvng lok sok lok gayv́ng dvki nø, shvraq dvchaq nø. Nà mvzè dvshí nø o. Mvnò mvnà vsvng gø yapè yv́ng gí cv̄nshì nø yadø laq mvwa daq. Wa nø vsvng svng dvshíò we. Tvrà kuí nøngmaq Vkàng Yesu nø nøngmaq dvpvt shí kvmshì yà mv bì. Pà wá wà kvt nø nøngmaq mvrà rì, nøngmaq rvgaq tø̀m mvrà rì, nø mvnò mvnà vlishì nø mvnò mvnà nǿm tutu í rvt nø. Yadø Vkàng Yesu nø nøngmaq mvrà rvt nø. Yadv́ngte dvshá kv̀mshaq we. Nà wa dø dvshíò we íe. Dvshá vtvng dvkì vtvng, shvraq vchaq vtvng, shvraq chaq vtvng. Svng lok soq lok gà yv́ng shvraq chaqò nø dvshíò we íe. Yadv́ngte nøngmaq dvpvt dvshá kv̀mshì we. Nøngmaq kàng Yesu íe. Nøngmaq dvpvt íe dèní yv́ng kaq shaq vhéshàì we. Nøngmaq dèní yv́ng kaq lúng we gø vrv̀m. Pòwá dòng taq èvl we cv̀mré gø vrv̀m dvpvt nøngmaq kàng Yesu. Nøngmaq dvpvt shí kv̀mshì we yv́ng kèní dèní nøngmaq nø dvciq lvpat móngdàn vsvng, gvray vsvng. Mònggv̀n taq cúnshàì nìgø dvbù nø o, dvshàì nìgø dvbùlv́m gø nì. Kadv́ngshì nøt dolv́m vsvng tiq gø í rashà. Shì nìgø móngdàn taq, tolvng mvkún taq gø mvkún bøshà, shànshér yo, gvray móngdàn taq vl daqì. Mèmaq, màjàngì. Kø̀m daqì yv́ng kaq, kadv́ngshì dvbùlv́m. Vnvm rì ngá mvyv̀ng yv̀ng we ngà vnvm zø̀rì v̄le o. Nøngmaq dø maq, nøngmaq cø̀n maq ngá mvyv̀ng yv̀ng wa shì yv̀ng. Vyung nøngmaq yv́ng tè shì yv̀ng ngá yv̀ng wa. Yaqrì shvngbe muqlàng móngdàn taq hø̀mlv́m ang yà daqì. Kadv́ngshì dvbùlv́m lòng kàngpè Yesu í nøngmaq dvpvt èwà bøshà. Kvt vmè Jejú svng dv́ng nøngmaqí dvdvm yadv́ngte rǿ nìnø. Nøngmaqí nècì vlaì kvt nø. Dèní kàng Yesu Jejú svng kapà wá nøngmaqí dvdvm mvrǿ nì. Vmè rvt nècì mènàlá nøng we nø tiq gø gø mèvl nøng nàí yv́ng kaq. Íwe kàng Yesu rvt mè nècì mènàlá nøng we nø ang jǿng èvl nøng nàí. Ang jǿng èvl nøng nàí. Nøngmaqí nècì vlaì ràe. Jejú svng dvdvm rǿn ràe. Kadv́ngte shúngshì we nø í nøngmaq svng èchv́ng yv̀ngshà. Kadv́ngte shúngshì ràe. Kapà vpǿì rvt nø nøngmaq svng yadv́ngte. Gvray nø nøngmaq svng shúngshì we í. Yadv́ngte ang dvshá mvrà. Íwe ang gvzà shúngshì rvt nø yadv́ngte dvshà fì. Yalòng svng nøngmaqí Jejú dvdvm ràe. Vmè maq Jejú svng dv́ng nø. Vmè maq svng shvrv́n shø. Shvrv́n waqshì mvyǿì nø. Vmè maq svng vjø̀ yè wa maq lv́n shì kì nø. Pàwá gvray Jejú svng nøngmaqí dvdvm mvrǿ nì. Gvray ya. Wedv́ngte èwá ngà bǿngà we. Wedv́ngte dèshà yv̀ng rvt nø. Ngà gvray dvpvt dvzaqshì mvyǿnge. Ngà cúnshø̀ng we lvpat. Zv̀n tut ngà høq dvzaqshì mvyǿng mvngà nø. Akvt kí kulap svng. Ngà gvray dvpvt dvzaqshì mvyǿnge. Gvray ya. Ngà shvrv́n vjø̀nge. Wa we nøngmaq taq v́l ràe. Nøngmaqí téwa vmè Jejú cí ngì kvt téwa vmè svng dvzøm mvyǿì dø. Nøngmaq gvray Jejú svng cínglv́m lv́m gvzà chapmè. Gvray Jejú svng, gvray shóngnøt svng, gvrayí nøngmaq dvpvt èwá yv̀ngshà lòng, nøngmaqí mvcí ngì rvt nø, vhú vhwaq nøngmaq cún íe. Wervt nø íe, ang jǿng gvray shóngnøt svng nøngmaqí cíng bǿì ke, gø, impossible. Bǿn mvdaq. Nà shòng dø cúnshìlv́m bǿn mvdaq. Dèní angpè angmè kà mvtáì rì gø, angmè maq Jejú svng nøngmaqí dvdvm mvrǿ nì rvt nø, angpè angmè kà mvtáì we íe. Angmè svng vzatshàì we gø, angmè maq Jejú svng nøngmaqí dvdvm mvrǿ nì rvt íe. Angmè Jejú dvdvm rǿn daqkè wedø nøngmaq mvwàì. Wedø tiq chá í dv̀ng wàì. Gvray Jejú dvdvm rǿn nø gvray nøngmaq dvpvt dvbvng dvzaqshì we, nøngmaq dvpvt dvshá wa kv̀mshì yà ngì we, nøngmaq svng ni rv̀m èshø rì we, yarì svng nøngmaqí dvdvm rǿn nì kvt nø. Kadø gø gvrayí mèwà nøng ni wa we tiq lòng taq nøngmaq cúnshì màshìlá. Yv̀ng bǿshà kadv́ngte maq we nìgø. Gvray svng té svre daq. Gvray svng nøngmaq svre daq. Wenø nøngmaq lvpat taq gvray mòngkà cínglv́m gvzà chaq. Gvray svng té cínglv́m nø gvray mòngkà nøngmaq cíng ràe. Gvray mòngkà taq angkè shøpshaq íe. Yalòng svng nøngmaq rø̄shàì nø, yalòng taq nøngmaq nø nvng. Yalòng taq nøt wáshàì nø. Gvray bvnì taq dvzømshì daqkè nø. Gvray mòngkà té wa nøngmaqí cíng daqìe. Mòngkà ní nøngmaqí yà cíng we tiq dvtvng. Gvray shóngnøt svng nøngmaqí kudø kudø yà ngì nø. Nøngmaq taq shaqcè yà daqkè. Téwa téwa nøngmaq taq yadø kv́mnøt nø vrvngshì nø. Ang rø̄ nø wedø wáshì nø. Nøngmaq lvpat nø. Kudø kudø kø̀mzøp we lvpat svng. Nøngmaq lvpat nø tuq rà we. Wervt nø, vmè maq shóngnøt nøngmaqí cíng dø. Gvray shóngnøt cínglv́m gvzà chaq mè. Gvzà chaq mè. Angni gá we angni taq nøngmaq gvray dvpvt dvzaqshì ràe. Bvnì wá màshvla we angni chv̀n vnvn gvtuq ràe. Kachí we yí tuq ràe vnvn. Bvnì wá màshvla we. Zìlv̀ng ré dvpvt taq gvzà gvray dvpvt dvzømshì shvlae o. Chø̀m bvnì gø gonggi mvrà, gonggi mvrà. Tø a lvching í dv́ngte nø gvray dvpvt nøngmaq o. Shvngø̀mré rvgaq dvzaqshì shvlae. Íwe døngku í bøkí nø rvtø̀. Té kà nø døngku svng zí rà mì. Rvtø̀ mø. Welòng gø, gálòng angni wedø. Nà dvpvt, zìlv̀ng ré o, gálòng angni. Màlù í, rvt nø zìlv̀ng ré dvpvt taq, gálòng angni taq, nøngmaq dvzaqshì lè lún nøng. Nøngmaq kadø shì lè yè nøngmaq mvsháshàì. Mvshì ni nà taq nøngmaq nø gálòng angni. Wenø nøngmaq dvsaq dvshaq héshàì nø, ya dø, dvzaqshì lè. Vshø̀m bóng dv̀n toqke wa laq í, mv-í. Ni lv̀m taq, tiq lòng nø gvray dvpvt dvzømshì lúnshì rà. Dèní vmè maq svng gvzà dvzøm mvyǿ nìgø vmè ó vsvr bǿshà. Gvzà mvtuq dvgvp. Gvray dvgvp. Cing dø yadí we angni mvtuq dvgvp. Shini dvzøm shvla dvgvp. Shini ne yàngì dvgvp. Shini svng dvhø̀ taq vganshì shvla dvgvp. Idí shvla dvgvp. Wulzúshì shvla dvgvp. Gvray dvpvt nøngmaq dvzaqshì. Gvray Jejú svng dvdvm rø̄ nì. Wán nøngmaq taq nøngmaq zí mvyv̀nge. Vní taq nø. Vní taq nònggùn zí mvyv́ng we nø vmè wa bv̀n lú nì we nø Gvray kí zi we gømpaq gvzà v̄le, gvzà te we gømpaq rì kèní té vtv̀ng tiq lòng í yà. Vmè wa we bø̀ng nøngmaq vpaq nì we wa nø shø̀n mvyv́ng. Kvt nø svmaré rì mònggv̀n taq gvzà v̄le, mònggv̀n taq nø lvngà rì svmaré gòrø lòng yà kvt svmaré gòrø nø te dø. Iwe svmaré gvzà nø vnì la taq vmè wa mvneshì bø̀í, døngku shvzøngshì mvne bø̀í. Vdè wa wa single ku wa tiq gǿ ku wa vl vl kadø vmè wa we bø̀ng vmè lún bø̀ng. Tiqmaq nø døngku vdáe, døngku lushè. Iwe vmè svmré vmè bín mà mvyǿ. Angmaq taq caigu rvt í ma pà rvt í ma. Wedø angmaq angmè wa bø̀ng wedø gvzà vlá mì. Kadø angmè wa bø̀ng angmaq í mvlú nø. Tiqmaq nø vdá mvyǿe svmré. Í gø màdá. Yarì gø angmè wa bø̀ng kadø gø lún màshà. Akvt nø mòng taq ya angmaq í dø dø naq wò we taq o. Angmaq í yà ngò we taq, svmaré taq yà ngò we taq. Yadø shvzøngshì bø we vsvng vní gø bóngshì we taq. Mònggv̀n shvngbe gòrø svng yv̀ng dok ke. Shvt zǿm kèní tiq zǿm nø svmré màdá we. Angpv̀npv̀n rvt nø svmré vdá mvlú nò we jv́m màyí rvt nø mì kì nø vdǿm mì rvt nø angpv̀npv̀n rvt nø màdá. Shø̀n mvyv́ng we. Adø wa dø svmré vdá we mèí wvng kayì. Wedv́ng nø abortion wa we o. Svmré dvshúmshì we gø mvnaq mvnaq íe. Mvnuq mvnaq íe. Iwe vmè maq yalòng taq mènà bá yà. Wedv́ng nø svmré dikban mvnya shì nø shø̀ nò we. Svmré tiq gǿ bø̀nlv́m dvpvt nø vsvng anglø̀m, vsvng bø̀nlv́m anglø̀m vbì yá trillion wa kì nø vbì yá lv̀ngpv̀ng taq 0010 lín chv̀ng lv́ng tè íe. Wedv́ngte í yv́ng kèní tiq gǿ wa svng bø̀n we íe. Kvt nø shø̀n mvyv́ng we nø angmè tiq gǿ bø̀nlv́m nø kadv́ngshì ni rvzaq we angni í ráì. Angmè tiq gǿ bø̀ng lúnlv́m kadv́ngshì ni rvzaq we angni vdòng taq kèní angmè bø̀n ráshà. Wa nø dvbùlv́m yà nò íe. Kvt nø mòngkà taq yà ngò kvt gø nv̀mlat nv̀mpv́ng vbì tut tiqciq taq Ewa í dvt advt nv̀mlat angcè shøq daq oke kadø wa maq kvt nø Gvray í dèbvng rvt nø Gvray í dèbvng rvt nø dèní svmré mvshv̀m yv̀ng lún bø̀ngà wa nø dvbùe. Gvray í yà mùn mìn buk taq nø pvyá í lù wa yò. Gvray í dèbvng rvt nø pvyá í lù Gvray yò vsvng ngàí lún bø̀ngà wa nø dvbùe. Nvmbat tiq vsvng gø Vrá nø shvgùn bv̀nyú taq gø pàwà má wà nø svmré rì nø Yehowa í rà we zaqshøp í. Angcè, svmré í rì vm we gø Yehowa í zi we gø̀n taq íe. Wa yò. Vrá nø yarì svng pè svng ang dèní mònggv̀n taq bø̀n we dvjà rì. Wedv́ng nø mòngkà svng nøngmaq í yv̀ng dvt ke. Angmè nøngmaq bø̀n we nø mvnoq mvnaq dvbùlv́m, mvnoq mvnaq ring we íshà, ring we bø̀ng tiq lòng íe. Wa nòng vmè maq svng nòng zí mvyv́ng. Tiqmaq nø pà rvt ni yv́ng kadv́ngshì ni dvshàng yv́ngà, dvshàng rá ngà ngà lvpat. Í, svmré yv́ng pong pong kadv́ngshì ni dvshàng rá ngà. Wa nø bø̀ng shvlv́m gø vl nà íe. Tiqmaq nø online taq ngà í rvng mòyò. Ngà vmè bǿn màmvyv́ng bǿngà. Ngà cè mè gà mvtà. Ngà cè pè kà mvtà. Vmè bǿn màmvyv́ng bǿngà. Wenø agǿ cè svng svng zǿng mòe. Wa nø svng svng zí yò. Mí ang cì maq. Ang kàng maq ang la maq nø ang nø lún lún la shó dø. Vmè wa we lún màmvyv́ng. Wa nø wedø í we svng gvzà vle. Í we deni. Yadø svng yv̀ng dvt. Vmè wa bø̀ng kadv́ngshì rì we. Kadv́ngshì vpǿ we. Í wa nø angmaq í mvcí wa dvt. Deni vmè wa lòng nø, wa dø svng. Angmè bø̀n rvt nø, ang nø, ni gø shu shvt nø svmré vdáe. Rvt nø ang nø vmè pà gø yà lòng nø pà gø mvtú svng. Wa nø dvmshì we vl nà íe. Pvttut yà lòng nø mvjò we íe. Vmè deni èí nvng we nø. Vsvng angwv̀n, angwv̀n, angwv̀n mònggv̀n vsvng vl we taq. Gvray rè svng nvng nø. Gvray èrè svng nvng nø. Angmè deni èbø̀n ráshà we íe. Gvray namaq svng svmré èzí nvng rvt nø deni angmè wa bø̀ng. Namaq èlún nvng we íe. Yalòng nø Gvray namaq shèrì nvng we íe. Gvray namaq svng ìshøt ìgv̀n. Vsvng dvgá rì mvdv̀m mvzv́n we. Bv̀nlì ìshøt Gvray èzí nvng we íe wa lòng vmè maq. Dècíngshì nø. Wa nø shø̀n bvyv̀ng. Dènà rérì taq gø nøngmaq vyáshìlv́m tiq lòng nø. Dèní svmaré rì svng nøngmaq yv́ng mvtà, yv́ng mvtà. Svmaré bv̀n kvt nø, odø í rvt nø, adø í rvt nø svmaré bv̀n nø. Svmaré, svmaré dá kvt nø, mvrà wa rvt nø, mini ìshøt angpè angmè maq kí mvlú nò rvt nø. Angkø maq svng mvtoq mvtip shvt nø. Wedø. Svmaré nù, shø̀n mvyǿ nø, svmaré nù nø gàm vl rvt. Ìshøt mvlú nò rvt nø svmaré dáe. Wa nø wedø we. Zaigu. Wedø we nø, nøngmaq taq. Vl, vdaq, mindset nøngmaq taq vl. Yalòng nø, Gvray svng nøngmaq í vtù we. Vsvng tiq gǿ bø̀nlv́m nø, shvngbe nà lvmà ré bø̀n rvt nø ìshøt lú nø wa mò wa. Vsvng tiq gǿ gǿ vrv̀m rvgaq tø̀m taq Gvrayí dvzá rò we nø. Wegǿ taq Gvrayí bv̀nlì wàlv́m mv̀nggá v́lshaq íe. Ang dvpvt wàlv́m bv̀nlì adø tuq v́lshaq íe. Yalòng taq ang nø vsvng bv̀n daq we íe. Yagǿ svng svmaré rvt nø shø̀n mvlú nò. Wa nø shø̀n daq yalòng nø nøngmaqí Gvray svng nøngmaqí vtù we íe. Mvrà wa shvlé shàì we íe. Wenø svmaré svng yv́ng mvtv̀m we. Svmaré svng lvngàré lvngpv̀ng vcip dø yà mì we. Yarì nø mvrà lé shàì we íe. Rvt nø nøngmaq yadø wv́ng mvdaq. Ang mèbø̀nlv́m nøngmaq cèrì, nøngmaq chø̀myorérì, svmasvrérì svng nøngmaq gvzà pǿ ràì, nøngmaqí kupgar ràì. Pǿ ràì, shvring ràì, yalòng svng. Shvgún ràì, Gvray svng oqà wá ràì. Wa lòng, nònggùn zí mvyv́ng. Vmè maq gø, deni ngà mèbø̀n we, wa we nø wa dø bø̀n we mèí. Gvrayí yalòng bø̀ng we zøng. Ang pè mvng rvt nø, lvngàré mvng rvt nø. Gvray ya, gvzà oqà íe. Svmaré vngà nøng gø. Ang mè, ang cè màdá we mèí dø, ang mè wa bø̀ng lún nò rvt nø, Gvray ya gvzà oqà íe. Wa nø Gvray svng oqà wa shashì we lvpat taq, cúnshì we lún nò. Yalòng nø Gvrayí namaq svng bv̀nlì shèrì nøng we íe. Muqlàng zaqshøp, yalòng, ang mè bø̀ng rí nøng rvt nø, dvt, dvt, muqlàng zaqshøp namaq dvpvt, yalà dá nøng we. Wa lòng vmè maq svng, nvmbat ní nvp nvmbat zí mvyv́ng e. Vshø̀m taq nø, yalòng vmè maq svng, lv̀ngdø̀m taq gø nvmbat zí mvyv́ng we. Vmè maq tolv́ng shø̀n bǿngà dø. Gvrayí namaq svng nø, vza assign, English kùnø assign, appointment. Gvrayí namaq svng bv̀nlì shèrì nøng we í rvt nø. Yalòng vmè bø̀n rvt nø, vmè ya, Gvray ya, vmè, wa we koqkv́ng lún nø, gvzà oqà í wa nø. Gvrayí shvrì we bv̀nlì nø, kapà íe wa nø, nøngmaqí lá rà. Vmè, tiq gǿ kèní rí bv̀nlì lòng, Gvrayí. Mungkà taq, vl là shì, na, svmaré mèlé yalòng nø, tiqshá nøng. Vmè tiq gǿ svng, Gvrayí shvrì we bv̀nlì nø, kapà íe wa nø, nøngmaqí cíngshaq íe. Wa lòng ngà, lúng wa kvm we, rvt nø mungkà ciq gø kadv́ngte ngàí rì mvrà. Kvt nø í we, tiq lòng cè svng, adø, yv́ng mvyv́ng rvt nø, mungkà, tiq cè lòng daq nø. Tido, vdv̀ng nø wàng buk taq Tido wa nø, rù yà, kvt nø Titus wa nø, buk, rù daq. Kvt nø 2 tut 4 ciq nà 5 ciq rø mvyv́ng e. Wedø tiqdvchá shaqré mèla svng gø, vjv̀ng laq yà nø. Gvray dang vpǿ rè dø, tvnù. Pvlē gvzv̀m we, pvlē gvzv̀m nø gùngke vsvng mvwáshìlv́m nvng, nøng aq vsvng mvwáshì, màwáshìshaq. Shvla we tvrà shvngøt shú lè wáshìlv́m dèká mò. Vrá angmaqí tiqdvtv̀ng vbat cv̀m we døngku mèla svng nø, vdè chø̀mpè svng gø, angcè svng gø shóngshì ràe wa nø, vrá Gvray mòngkà svng shvyǿng we màvl lv́m rvt, angmaq nø nøtshøk dvdí sórí mv́ngshø̀l dø vl nø, chø̀m døngku bv̀nlì taq nøt we, nøt shvla we nvng, vdè chø̀mpèí øp we svng tálv́m dvpvt gø laq shvngøt nò wayo. Àng taq tiq lòng shø̀n mvyǿng we nø, mìn kà taq nø gudai pyitlep wayo. Shvngøt shú lè wáshì lv́m dèká mò. Shø̀n mvyǿng we nø àng taq gudai pyitlep wa lòng ní tékà rà kyo. Shø̀n mvyǿng we nø, vmè maq svng nø, angmaq mvnpaq mvdv̀m cv̀mrì svng shvngøt dvtúlv́m vsvng shvngøt we. Iwe shini we ong shvngøt, shvngøt nøng mvwa we taq o. Vdè nø vzv̀ng wáshì lè wa ha. Vdè nø vzv̀ng wáshì lè wa nø mungkà taq we dø shø̀n yò. Pvlē gvzv̀m we mèí dø Gvray svng vpǿ we svng í lv́m, nø aq we svng mèí lv́m, vdè vzv̀ng wáshì lè. Wa nø yà maq we dø shø̀n. Wedá we nø, dvrá dvshvt kàru yà nø nvn røì we mungkà íe o. Dvrá dvshvt kàru 6 tut 6 ciq. Dèni ngàí namaq svng dvká mì we kàrì nø, namaq nøt vdòng taq mvsøng nø shøpshì ràe. Kàrì nø namaqí nvcǿ nvcèrì kaq kv́mtøp shvngøt ràe. Nà chø̀m taq gø, nà chø̀m taq èrung dvgvp gø, svra èdi sórí gø, nà yáshì dvgvp gø, èkungshì dvgvp gø, kà yarì dang angmaq nvng mv́n ràe. Vlòng taq gø pàshì má wà kvt nø. Ngàí dvká mì we kà yarì svng, namaq nøt vdòng taq mvsøng shøpshì ràe. Nøngmaq taq, nøngmaq nøt vdòng taq vzv̀ng shøpshì ràe. Nøngmaq vzv̀ng rvngshì ràe. Wekvt wa angcǿ angcèrì svng shvngøtshì ràe. Ang mèmaq nø wa haqshì nò, nø, nø, svng, svng yit nø, u gø mvdi. Bv̀nlì svng wa maq. Gvray bv̀nlì taq gø màdvzaqshì. Angcè taq ha nø wa svng dvtúlv́m. Ang taq zero í we nø, ang taq zero í we nø kapà lò shvngøtdv́m lòng. Angcè taq. Wenø mungkà taq nø gvzv̀m. Dvtí dv̀l e, o mungkà taq shø̀n. Namaq vzv̀ng èwáshì nøng. Vdè gudai vzv̀ng, vzv̀ng èwáshì nøng. Gvray shóngvt svng namaqí vzv̀ng cíng rà. Gvray tvrà svng namaqí vzv̀ng cv́n rà. Wedø svng gø í gø angdè vcè svng. Dè í shvngøtshì rà. Kàí daq kadv́ngte èwà èshø̀n nøng yà shø̀ng íe. Rvtnø Mòngkà rø we o. Laq yà í dvtan lún ràì. Vmè nø lobv̀n dang kà shø̀n we lé o. Ngà yv́ng kì mvgàm we nø. Dèní gvray í shø̀n lún o. Vmè vjú rvt shà lè wà nø we o. Lobv̀n dang shø̀n yà. Laq rvm vmè. Angmè vjú rvt we kà ní taq yà. Yadø. Vmè. Vmè. Nø yà rvm yà vjú rvt dvkv́ng we. Vnò gùn. Mòngkà rø we taq dvkv́ng we. Nò gù dí we taq. Dí mvyǿ we taq. Vbv̀nlì tiq lòng taq. Nò gù taq bv̀nlì yà rvt wa hí nø vzv̀ngshì mvyǿ we. Vgvray dvpvt ní wa nø. Vlú í vzv̀ngshì mvyǿ we. Mvní vzv̀ngshì mvyǿ we. Yadí we nà yà. Nvmaqí dètan nvng kvt. Cv̀mré nø ang wa wa yà lòng taq cv̀ngshì daq. Angmè zàywà mvhún kvt angcèrì gvzàywà mvhún nvng taq gø we dèní o.